Í dag ætlum við að byrja því að ljúka því að fara yfir HTML svona í grunninn, þó þetta muni svona vera detta inn hægt og rólega svona einhverju aðrir hlutir eftir því sem við höldum áfram, en svona formlegri yfirferð. Við klárum hann í dag og síðan munum við byrja á því að skoða hvað CSS er. En viðfangsefnið í dag er tvíþætt og við ætlum að byrja því að fara yfir aðgengismál og þegar það búið smá yfir SEO eða svona Search Engine Optimization og hvernig þetta tengist, af því að við erum svona nokkurn veginn búin að fara yfir hvað HTML er. Þetta nokkurn veginn bara það að við erum að marka upp að dótið okkar, þar sem við viljum koma fram og gera það á snyrtilegan og góðan hátt og hugum svo að aðgengi, þá erum við svona nokkuð góð með svona grunninn. Svo byggjum við það útlit. En af hverju aðgengi? Þetta í raun aðgengi þessi pælinga að það sem maður heyrir kannski, maður hugsa fyrst þegar maður heyrir þetta einhver Stephen Hawking að nota vefinn manns. Stephen Hawking ekki að fara að nota vefinn minn maður, pæli sig. En þetta ekkert það að fatlað fólk geti nota vefinn okkar, þetta snýst meira það að fólk geti nota vefinn okkar. Og við getum öll orðið svona fötluð tímabundið. Þetta getur verið alveg frá því að við handleggsbrjótum okkar og getum ekki nota mús, alveg upp í það að við missum sjónina í einhverju slysi, eða bara allt þar á milli. Og þetta mjög margþætt og margvíslegt. Og með því í raun að hafa þetta í huga þegar við erum að smíða vefi, þá erum við að gera vefinn betri fyrir alla. Við erum að auka aðgengi fyrir alla. Og svo náttúrulega viljum við ekki mismuna fólki vegna fötlunar og það eru lagasetningar sem hafa kannski verið mest aggressívar í Bandaríkjunum en eru líka að koma hérna inn í gegnum Evrópusambandið hérna heima þar sem að það eru lög gegn því. Já? Það blóðum og borðum bara, þetta ekki snakka á. Það það sem já. Og ég ætla að koma eitthvað rosalega gott innrek í umræðina, en ok, bara næst. Og það muni vera sett lög og viðurlög við því að brjóta þetta, sem muni þá verða í fjársektum með einhverju álíka. Og ef maður hleypir til þá getur orðið mjög dýrt að gera hlutina aðgengilega eftir á. Þetta eins og svo margt annað, ef maður hugsar þetta frá byrjun, þá þetta ekkert mál. Eins og ég segðan, þetta eru svona samlegar áhrif. Við verðum okkar verið betri fyrir alla. Það fá allir betra aðgengi að dótinu okkar og allir verða ánægðari. En ég svona mjög mikinn áhuga á þessu, en ég fann svona vídeó sem að, og greina sem að ég raun segja mun betur það sem ég að reyna að segja hérna, en bara fundnu máli og vel athugðu máli. Og ég mæli með að reyna svona gegnum þetta, en ég ætla að spila hérna mjög fínt vídeó sem að bara það sem að ég að reyna að segja, pródúsera í drasl og velgert. Þannig að tjekkum á þessu og ég var að taka subtitles af svona fyrir aðgengisakir eða ég var að láta ykkur þetta linda, sjáum hvernig það verður. Okay. The last 100 years or so brought us a very, very long way from the invention of the telephone and the automobile to the telephones you're used to order an automobile. Technology has empowered and enabled not just gadgets and toys, but massive changes in the way we design, create, and produce objects of every size and shape. And there are roughly 7 billion people on this planet right now, so who's all this stuff for? All day, every day, we're surrounded by devices, products, and experiences designed for us. And by us, I mean straight, white, able-bodied American males. For everyone else, they're miles from here. This is the age of complexity. From the time we wake up until we go to sleep at night, even while we sleep, we're immersed in design. At their best, these experiences are created with people in mind. But people come in all shapes, sizes, and flavors. Some people see the world differently, or from a different perspective. For a person in a wheelchair, something as simple as going to school can be an embarrassing ordeal. Mechanical lifts may enable these students, but they also draw attention to the person and the disability. It's easy to overlook the inequality when you're not the one being stared at or feeling guilty about unintentionally holding up someone else's day. Ramps are another option, but frequently an afterthought, placed over stairs or wrapping clumsily around the building. And they're not always great. The presence of a ramp at a 45-degree angle isn't especially comforting. For the most part, software experiences are the same whether you're in a wheelchair or not.
the rise of mobile devices has also led to a new breed of software, location-based suggestions. Helpfully, Yelp listings include wheelchair accessibility. If you get around in a wheelchair, this little detail could change your entire experience. What if you lost your ability to see? If you woke up tomorrow without your eyesight, how useful would your computer be? What about your phone? The iPhone brought with it a number of changes for mobile computing, but one of the most interesting is VoiceOver. VoiceOver is a way for visually impaired people to use their iPhone, a device whose primary input mechanism is a flat glass screen. It highlights and labels various buttons and text areas on the screen and reads them loud to the person holding it. For some people, this is a really big deal. Because there's nothing on the iPhone or the iPad that you can do that I can't do. As a matter of fact, I can be talking to you, you can be looking at me, and I can be doing whatever I need to do, and you don't even know what I'm doing. Yeah! With VoiceOver, even the camera itself is perfectly usable if you want. But there's also a new service called Be My Eyes that connects blind people with sighted volunteers and uses the iPhone's camera as a proxy. A blind person can point their camera at something and ask a question, and somewhere in the world, a volunteer can answer that question. What makes this interesting is the ground-up approach. Rather than leaning solely on Apple's tools, they created something that accounted for accessibility from the very beginning. The service is free, run by a non-profit organization. Time will tell if this is a good way to help people or whether it's self-sustaining. And that's the challenge. Making things accessible or inclusive isn't necessarily a bottom-line decision, usually. Children as a demographic have a whole different set of needs and require different affordances. Yet design for children is plentiful because design for children is profitable. But frankly, even when we do design for children, we do so according to our own view of the world. We think of the best toys and cartoons as being educational, but what are we really teaching? Lego makes some of the best toys on earth. Blocks you can connect together to build anything you can imagine. Well, lately they've been more about letting you build things other people already imagine, but imagination is still a core component. This is a Lego set for girls. Here's a quote from their website. With Lego Toys for Girls, your little one can build exciting creations with Lego pink brick buckets, develop her own friends' adventures, or simply discover her passion for play as she gains dexterity and problem-solving skills. That sounds more than a little condescending. Here you go, sweetie. Go play with your pink bricks. As one cartoonist points out, there's an easier solution. When we present little girls with toys meant to promote and encourage certain gender roles, it's no surprise that we end up with professions that are entirely dominated by one gender. And we continue to reinforce these roles as adults. When HP wanted to release a laptop that appealed to women, they made one with flowers and butterflies. It also comes in Marshall House. This is what happens when you take the needs and considerations of 50% of the world's population and reduce them to fashion. Not only is it insulting, it ignores the opportunity to actually account for women in design. Some things are uniquely masculine and uniquely feminine, but some things are only made to seem that way by social norms. There's no reason why men can't wear dresses, yet doing so would raise some eyebrows. Fashion shows occasionally poke at this or audaciously fly in the face of social convention. But for the average shopper at Target or JCPenney, the options presented are very clearly meant for either men or women, rarely both at the same time, and with no consideration for people who aren't really one or the other. Fashion serves social convention while at the same time perpetuating. Louis Vuitton makes bags that people like, serving a need. They place ornaments, sure, but they also select quality materials and thoughtfully place pockets and account for space for things like makeup and phones. These are objects designed to look good while serving a function. The designers are thinking about the needs of women, but only in the context of the needs that they've helped to create. You can ship a popular razor in pink and market it to women, but men's razors are designed for men, and the truth is that women don't usually shave their faces. There's an element of fashion here, too. Parts of our bodies on which it is or is not appropriate to show hair. But there are true, real-world differences between how men and women use a razor. Those differences are best addressed through thoughtful application of ergonomics, not colors and marketing. It's these small, easily overlooked differences in perspective that add up. Your app looks great, it's accessible, it's even localized. But did you account for languages written right to left? Do your icons mean what you think they mean when seen through the eyes of other cultures? The real challenge, always, is accountability. It's hard to come up with a single sweeping solution, but we can start by building frameworks to account for other perspectives as we design. We can speak to people in languages they already understand. If you're making a space shuttle, design for astronauts. If you're making an MRI machine, design for medical workers. But there is another secret way for helping you understand your audience and how they view your creations. Ask them. Solicit feedback from beta testers, start a subreddit, hold focus tests. There's no substitute for an honest conversation. On the other end of everything we create as a human being, even when our intended audience is small, it may be larger than we imagine. The greater diversity we account for, the greater we get in return. If we build things anyone can enjoy, we may be surprised by all the different ways people will come to enjoy them. In addition to
Það var svona svolítið preachið þarna á tímabili, en punkturinn þessi að við séum að hugsa allt sem við erum að gera. Þannig að þetta var svona aðgengis sjónarmið almennt í hugbúnaðargerð. Ég veit ekki hversu mikið ég tekið á þessu almennt, en þetta er, já, þetta er mikilvægt. Þannig að hugsa notendur okkar. Til þess að fara aftur í tæknina, þá höfum við hlut sem heitir WCAG 2.0, sem er W3C staðall, sem stendur fyrir Web Content Accessibility Guidelines 2.0 og þetta er svona listi af tilmælum og prinsipum til að gera vefi aðgengilegri. Og það eru 3 tegundir hérna. Það er sagt A, sem er svona least amount of work sem þú getur gert til þess að segja að þú uppfyllir WCAG. Svo er 2A og 3A, þar sem þú ert farin að uppfylla öll skilyrðin. Ég ætla að opna þetta hérna í nýjum tab, svo við getum skoða þetta eftir. Og svo er það þessi prinsip sem að WCAG er með og þau eru þau að hlutinni þurfa að vera perceivable. Þannig að þeir þurfa að vera á einhverju formi þannig að notendur geti séð á og þeir geti ekki endilega séð á eða þeir séu í raun, þeir geti perceivað á, þeir geti skynjað á. Og þeir þurfa að vera operable þannig að notendur þurfa að geta nýtt hlutin og þeir þurfa að geta komist leiðar sinnar. Þeir þurfa að vera understandable þannig að þeir þurfa að vera skiljanlegt, fólk þarf að geta skilið hvað er í gangi og þetta getur verið bara hvernig við skrifum hlutina, við skrifum það ekki ótrúlega flókna og þeir þurfa að vera robust, þannig að sama hvað við erum að nota, hvaða tæki er að nota vefinn okkar, þá þarf það einhvern veginn að geta fengið upp efnið og birta. Þetta síðan kemur svona beint við hérna heima, þannig ef þið farið í opinbera geirann og eru að fara að skrifa vef, þá eiga þeir að vera að uppfylla WCAG 2.A og það er í raun í stefnu innanríkisráðuneytis og bara í stefnu stjórnvalda að í raun að opinberir vefir séu aðgengilegir. Þetta er gamalt, þetta er úr vefhandbók innanríkisráðuneytis sem hefur ekki verið uppfærð langa lengi, en þetta er allavega það sem er í gangi. Og ef við kíkjum aðeins á það hvernig þetta lítur út, þá er þetta svona voðalega þurrt og fínt. En hérna koma síðan þessi guidelines, þannig perceivable. Provide text alternatives for any non-text content. Þannig að ef við erum með mynd, þá lýsum við myndinni með þess að setja allt texta á hana. Og ef við skoðum hana, þá kemur hérna level A. Til þess að uppfylla þetta, þá þurfum við að uppfylla þetta hér. Svo koma einhverju punktar þetta, svo kemur hérna næsta. Audio only and video only, level A. Þannig að þetta er síðan til þess að fá level 2A, þá þurfum við að vera með captioning á öllu audio. Og svo ef við viljum fá level 3, þá þurfum við að vera með táknmál fyrir þetta og það er held ég einn vefur á Íslandi sem að fór út í þetta, ég held að það hafi verið Öryrkjabandalagið. Þetta er náttúrulega alveg hellinna miklu meiri vinna en það bara að bæði það að vera með lýsingu á því að þú ert með eitthvað hljóð, segir bara að þessi hljóð skrámun vitar upplýsingar A, B, C, hér er transkript af henni, eða þá að vera með hér er mynd af tré eða eitthvað álíka versus það síðan að fara út í svona sem er náttúrulega bara miklu meira. Síðan á Íslandi líka þá er ég vann með honum Birki Rúnari sem er mikill talsmaður aðgengis og hann bloggaði fyrir Advania og sagði frá því hvernig til dæmis hann gat nota tölvur til þess að fá aðgengi að miklu stærri heimi og hvernig í raun það að vera með gott aðgengi er líka bara góð business af því að þú getur verið að ná til hóps sem að þú heldur að hafa ekki áhuga á dótinu þínu en hefur það og þá líka síðan svona smá skammaræður yfir því hvernig við ætlum að verða betri. Þannig ég mæli líka með þessu sem svona lestri til þess að sjá hvernig þetta stendur hérna heima. Líka bara hann er skemmtilegu penni. Síðan erum við með annan staðal sem er Techniques and Failures for Web Content Accessibility Guidelines og þarna er listi af aðferðum til að uppfylla WCAG 2.0 með lýsingu og próflýsingu. Þannig að þetta svona hentar vel fyrir svona forritara að maður fær bara lista yfir því hvernig þú átt að fá allt attributes on elements til þess að vera rétt. Þannig að
hér bara einhver inngangur, lýsing á þessu, svo kom einhver example og svo koma tests. Og það bara einfalt. Examine each element in the content, check that the img element which contains meaning contains an alt attribute, if the image contains da. Þannig að expected results, 2 og 3 eru true. Þannig að þetta er einfalt stuff, en það er mjög erfitt að gera þetta eftir á að vera að fara í gegnum eitthvað og vera að bæta við texta og lýsingum á allar myndir. Svo þetta í boði fyrir allar tilskipunarinnar, þannig að við tökum eitthvað handahói hérna og sjáum, þetta nú líka bara nokkuð létt, en það hægt að fara mjög langt í þessu, en það líka hægt að gera þetta létta, þannig að það eitthvað sem við viljum gera. Og síðan þau tól sem að fólk að reyna að nota til þess að skoða vefinn okkar, sem ekki að lesa það á skjánum, þá það svona skjálesarar. Og það helst JAWS, sem vinsæll skjálesarar fyrir Windows, búinn að vera til í 20 og eitthvað ár. Hann reyndar fókdýr, ég held að leyfi kosti eitthvað $800 eitthvað leys. Svo NVDA Screen Reader, sem ókeypis og open source skjálesarar fyrir Windows. Og svo heyrum hann Davis nefna VoiceOver, sem innbyggður í nýrri útgáfur á OS X og iOS og Apple TV. Og svona, það gaman að prófa, þannig að svona using VoiceOver, þau eitthvað sem með Maca eða með iPhone, þá getum við kveikt á þessu með VoiceOver on Chrome. Ready I am using VoiceOver to evaluate web accessibility window. Svo getum við hoppa yfir. Ég get hoppa yfir linka, ég get skoða hvað í gangi hérna. Þannig ég get fundið eitthvað. Svo get ég láta að lesa. Já, nú fór ég eitthvað vitlaust hérna. En það alveg magnað að sjá okkur sem fljótur að þessu að nota þetta, því að þau bæja með röddina fara mjög hratt og eru bara með shortcutuna alla á hreinu, ólíkt mér, og geta skoða vef alveg bara eins og við, alveg hratt og örugglega. Og það þarf ekkert mikið til. En við höfum tól, ef við erum Maca, getum við notað VoiceOver, ef við erum Windows, getum við notað NVDA Screen Reader, við getum sótt þessi tól og getum prófað bara, að þetta mjög áhugaverð upplifun. Og svo þetta náttúrulega ekkert bara bundið við vefinn, heldur þetta líka bundið bara við forrit sem við gerum og líka ef þið farið í að skrifa upp, að þar stuðningur fyrir allt, bara sama hátt og stuðningur fyrir það á vefni. Ef þú ert með einhver takka, þá getur þú sett svona accessibility label á hann og ekki bara haft einhverja mynd sem skilar einhver. Hérna einhver sem aðeins betri en ég að sýna þetta. Og svo finnst ég ekki jafn góður á þetta. Hi, this is Jeremy from SSD. And today we're going to talk about how screen reader users navigate websites using heading command. So if I hit HE here, the screen reader will be notified that there are headings on this page and it will tell me what the first heading is. I'm going to hit H here. News heading level 2 link. And there's the news section. So by all means, I should be able to down arrow here and read the page as I normally would. And there should be some news articles. Link groups called directly will get Colorado Plus. There we go. Okay. So there is a news story, and I can activate that link if I wanted. But I want to see what else is here on the heading, so I'm going to hit the H key again. Sports heading level 2 link. And then it jumped me past the news section all the way down to the sports section, just with one keystroke. And we'll verify where we are. Link follow forward to your page A with historic round. Okay, so we are actually in the sports section now. Entertainment heading level 2 link. And I press H, and I'm now on the entertainment section. So this is one really cool way that they've really designed this page to take advantage of jumping around between headings, as I mentioned before, like headlines in a newspaper. They denote sections,
rather than just making the text look big and beautiful. This actually has a purpose. With the proper design, heading is a critical part of how a screen reader user can get the most out of navigating websites. Þannig að þetta þarf ekki að vera flókið. En bara til þess að fara yfir lista af einhverjum hlutum sem eru einfaldir og gott að hafa í huga og munum fara yfir þegar í verkefnum annarinnar að þá hérna bara svona listi sem ég ætla bara að renna yfir. Eins og við fórum yfir í seinustu viku þá erum við með titil á síðu sem settur í title elementið og hann það sem fyrsta sem lesið. Þannig að það í raun mikilvægt að vera skýr þar, ekki vera bara með eitthvað heim eða forsíða. Þetta forsíða og svo jafnvel heitið á vefsvæðinu. Eða ef þú búin að búkmarka eitthvað aðeins dýpra þar á. Hafa fyrst titilinn, svo heitið á vefnum sem þú ert á. Nota allt texta á myndir, þetta að taka allt attribútið á elementinu og setja í hann lýsingu á því sem verið að sýna. Ef að myndir aðeins til skrauts, að hafa hann þá tóman, en hafa hann samt, tómast ekki bara, og ekki hafa myndir af texta. Það alveg skelfilegt. Huga að lesblindum, það þetta að vera ekki að skrifa of langan text, ekki vera með of langar línur, heldur hafa þetta vel speysað og snyrtilegt. Huga að litblindum, þar getum við fengið tól sem að hermir eftir því hvernig það að vera með ýmsu nú kemst ég ekki einu svona í stikuna mína uppi, color, Oracle. Já, frábært. Allavega hana, þá verður þetta öðruvísi. Síðan erum við með tungumálsíðu sem lang attribútið á HTML sem við sáum líka í seinustu viku og þegar það sett, þá það valið til að velja rödd. Þannig ef við erum með íslenska talgjölu þá íslenska valin og svo framvegis. Color contrast eða litamótstaða skal vera góð. Hér tól frá WebAIM sem var með linkin yfir á voiceover tutorial sem með bara mjög yfirgripsmikið safn yfir svona accessibility stuff. Og þetta þá að vera ekki með mjög ljósan texta og mjög ljósan bakgrunni eða aðrar svona kombinasjónir sem bara virka ekki. Og þetta svona dæmið það sem gerir hlutinu bara betri fyrir alla. Nota svo fyrirfram rétt, eins og við sáum ef þú ert með réttar fyrirfram í réttri röð, þá eru shortcutar til þess að hoppa á milli, fara á milli section á vefnum án þess að vera að þurfa að lesa allt til þess að finna einhverja eina frétt eða eitthvað eitt sem maður að komast í. Skrifa lýsandi tenglateksta, vera ekki með eitthvað svakalegt og enda svo á click here to continue. Af því að svo fær einhver yfirlit yfir alla linka á síðunni og bara eitthvað if you want to destroy everything, click here og bara click here. Og klikk hér að því að þetta boðhætti og svona eðir öllu, mjög leiðilegt. Og ekki takmarka hluti bara til að takmarka það því að eitthvað finnst þið vera töff, eins og dæmis að ef þið hafið opnað einhverjum vef og þið getið ekki pintzoomað, þá það að einhverju datt í huga að það þarf sérstaklega að setja inn directive, svona meta til þess að banna þetta og það gerir ekki neitt nema bara mér finnst vefurinn flottastur svona, þannig að ég ætla að hafa hann svona og ég ætla að banna allum að gera allt annað. Svo að vera með lyklaborð og eitt besta prófið að hversu aðgengilegu vefurinn okkar bara að athuga hvort þið getur komist í allt annars að nota mús. Þegar þið nota bara tab að fara á milli og sjá hvort þið komist í allt. Erum við með eitthvað leiðakerfi sem falið á bak eitthvað sem þarf að hofera og það þá aðgengilegt? Eða svona keyboard traps, þar sem að ég fer og ég kemst inn í einhvern hover menu en ég kemst ekki út úr honum aftur. Og líka það að við erum með einhverja mikilvægar upplýsingar sem bara hægt að sjá með því að fara með músina yfir eitthvað ákveðið svæði og halda í kjurri til þess að fá svona tooltip, þá það ekki gott, sérstaklega þegar við erum síðan með einhver tæki sem eru með snertiskjái, þar sem í raun ekkert hægt að hofera, það bara state, þó einhverjur hafi reynt að gera það. Og svo getum við fengið svona sjónræn merki það hvar fókusin og við viljum ekki fjarlægja hann, af því að þá vitum við hvað við erum að gera á lyklaborðinu. Hérna svona síða sem segir outline on, don't do it. Þetta í raun margir sem finnst þetta ljótt. Eins og þess HÍ gerir þetta mjög vel. Þannig að núna ég bara að nota tab hérna. Þetta svona dæmi skip to main content sem falinn hlekkur sem með CSS á sér. Þannig að hann fær
hann birtist bara þegar hann fær fókus. Þannig að ef ég ekki að nota lyklaborðið, ef bara nota músina, þá sé ég þetta ekkert. En ef leið og ég ýta á tab, þá sé ég þetta. Þannig að fyrsta í Háskóla Íslands, svo kemur skip to main content og svo fer ég að fara hérna á milli. Þannig að þá fer ég bara eftir hérna. Hérna til dæmis svona hover menu, og nú ýti ég eftir á tab, þannig að ég kemst inn í hann. Þó þetta sé langbreið, þá kemst ég í allt efnið hérna. Og ef við síðan, við getum hérna skip to main content, þá er ég komin hér. Já, ég kemst í þetta. Þannig að HÍ.is gerir þetta mjög vel. Og við sjáum þessi sjónrænu hérna, vera með þessi outline hérna á linkunum. Það kemur utanum þannig ég sé hvar ég staddur. Þegar annars var ég bara að giska. Eða fylgjast með hérna niðri hvað... það er ekki einu sinni, já. Síðan erum við með form og það er að mörg að huga. Já, er ekkert sérstaklega mörg að huga. Það er bara pretty much að nota label og þeir eru búin að gera það sem þarf yfirleitt að gera. Þannig ef við setjum label, þá erum við að hérna, tengja saman rate við inputið á honum. Þannig hérna svona, maður örugglega lent í þessu, samþykja einhverja skilmála, það er ekkert eina sem að klikka í hérna. Og þá erum við búin að það. En ef ég hef label, þá erum við búin að húkla saman inputinu og textanum og þá get ég smellt hvað sem er á elementi sem er innan labelsins til þess að triggera hérna inputið. Og þá er þetta bara spurning um það að vera með einhver texta og setja label utan hann. Eða þá fyrir eitthvað annað, þá getum við sett label og svo for og vísa því ID-ið eins og við sáum á föstudaginn. Hérna er aðeins þetta. Þetta er nú alveg. Ég skoði þetta bara heima, þetta er svo langt. Síðan erum við með töflur og eins og við skoðum á föstudaginn að þá getur þær náttúrulega bara orðið flóknar og við viljum, en þá þurfum við að fara að huga að því að tengja fyrirsögnina við reytuna. Og ef ekki, þá heyrir svo sem er að skoða töfluna ekki samhengið. Það er að segja, ef þú ert komið með einhverja risastóra töflu og þú ert með einhverja tölur, dálk eftir dálk eftir dálk, og ef þú tengir það ekki saman, þá heyrir þau bara tölu eftir tölu eftir tölu. En ef þú ert búin að tengja það við fyrirsögnina á dálknum, þá heyrist kannski age 12 og svo zip code eitthvað. Og svo alltaf áður en að talan er töluð, þá heyrist hvert kontekstið er. Síðan er önnur tekni frá W3C sem heitir ARIA, sem fyrir Accessible Rich Internet Applications. Þetta er svona leið til þess að setja merki á element sem skjálausar geta nýtt til þess að bæta upplifun og þetta gefur til kynna hvað við erum að gera. Við erum með einhverju ákveðin svæði og á þessu svæði er aðal efnið á síðunni minni. Á þessu svæði er leitin og svo framvegis. Og síðan getum við líka breytt eftir því sem við erum með svona dýnamíska vefi þar sem við kannski opna einhverja svona pop-up glugga eða svona modal glugga eða færi eitthvað til á vefnum, þá getum við látið vita að eitthvað hafi gerst. Þannig að ef við erum að nota Ajax sem er svona leið til þess að sækja dót sem við höfum að skoða og við býðum einhver tíma og svo kemur eitthvað nýtt og við setjum eitthvað nýtt efni efst á síðunni. Þá er eina leið fyrir einhvern sem er að hlusta á vefinn til þess að vita af því væri að byrja upp á nýtt. Það er ekki intuitíft að byrja upp á nýtt bara því að þú gerðir eitthvað. Þannig að þá getum við merkta með svona ARIA attribúti sem segir að hann lætur vita. Þá fylgist skjálausarinn með, segir að new content eitthvað, þú getur hoppað og skoða það. Og síðan þessi ról, þau eru þessi sem var að segja að þú getur skilgreint ákveðin hlutverk eins og að main segir að main verkefni liggi innan þess elements og svo getum við búið til okkar eigin. Þannig að ég setja svona ARIA label og þetta er yfirleitt eitthvað svona ARIA bandtrykk eitthvað. Það er að segja á kennileiti og ról, valmynd, search, þetta eru nokkur sem skilgreind, það er tæmandi listi á þessu. Og svo er þetta eins og ef við erum til dæmis að búa til einhver svona trjávalmynd, þar sem þú vorst að opna eitthvað tré og fylgjast með, þá getur þú látið vita að eitthvað element sé expanded, þannig að það sé hægt að reyna að renna yfir og heyra hvernig það er. ARIA required, þú verður að gera eitthvað við þetta. ARIA, live held ég, og þá getur þú sagt þetta með það sem ég var með á hann.
og described by, þannig að til dæmis ef við erum með form og við sendum það í bakenda í eitthvað check, þá kemur ljós að það einhverja villur í því og svo kemur ég tilbaka og þá er ég búinn að setja villurnar efst á síðuna. Eða jafnvel þetta gert bara synchronously, þannig ég íti bara eitthvað submit og ég fer ekkert, heldur bara bætast þetta við efst, ef ég sé bara svona basic villu check á formum. Og það það sama, ef við fáum ekki eitthvað hint það að það sé komið, þá hvað er vitlaust? Það bara vill að koma upp og svo það maður kannski fara í gegnum allt formið. En með þessu described by þá getum við í raun hint saman villuskilabúðin og elementi sem er. Þannig að þá getur við sagt villa og þá getur við farið og þá verður nú betra að vera með meira kontekst og sé að það er nafn tómt og innföra að það þurfa að vera útfyllt. En þetta er til að gera góð villuskilabúð á formum, getum við notað þetta. En síðan er náttúrulega, getur maður alveg farið svona overboard í þessu og sett ról og hvað sem er og þetta er svona búið að vera svona, fólk er aðeins búið að vera svona læra á þetta en þetta þarf ekki að því að það er bara innifalið í merkingafræðinni á til dæmis button að hann sé button, þannig að þetta er óþarfi. Og við ættum ekki að vera að bæta við þessum ARI-rólum nema að vera búin að athuga það og vita hvað við erum að gera. Við erum til dæmis að búa til ný element í gegnum svona web components sem við munum skoða sem er stað for W3C, mjög áhugaverður, sem við getum búið til okkar eigin element og við ætlum að búa til eitthvað, awesome checkbox og þá getum við sagt role, awesome button, þá getum við sagt role button og þá mun skjálið segja, þetta element, ég mun nota sömu semantík á hann og á venjulegan button. Eða við erum að búa til einhver flóknari JavaScript útfærslur fyrir eitthvað svakalegt, eitthvað svakalegt JavaScript forrit og framvinda og þá myndi maður fara að skoða, er eitthvað svona ARIA-ról sem við getum nýtt til þess að gera í raun forritum mitt aðgengilegra fleirum en bara þeim sem eru með vafra sem að virkar og fínt. Hérna er svona belts and braces með þetta ARIA-dot þú ert með bæði með axlabönd og belti sem er óþarfi. Síðan getum við notað svona sjálfur tól komast að því hvernig við stöndum og þá helst Wave, Web Accessibility Evaluation Tool sem frá þessu WebAIM líka. Svo erum við með Accessibility Developer Tools sem eru þá sett inn sem auka svona tól í Developer Tools bara í Chrome og svo erum við með svona Visualization Toolkit sem heitir Totally og A11i er svona stytting á Accessibility af því að það eru 11 staðir milli A og Y-ljósins og ef við kíkjum aðeins hvernig þetta haga sér þá getum við fara hérna og ok, skilum okkur hérna. Hérna er með þetta Totally tool er svona bookmarklegt þannig að ég get setta upp bara á várunum mínum og smelta á það og þá á ég að fá eitthvað svona hérna koma hérna og headings hérna er ein villa, first heading is not an H1 þannig að þetta er í raun og kemur hérna bara í raun ástæða fyrir þessu við ættum að byrja síðan eitthvað á H1 bara efst í source orderinu að þeir skjálu þess að lesa skjalið í source order kontrast hérna er í raun að segja að það sé ekki nægilegur kontrast á milli þess að hérna og útskýring á því link text is unclear hérna er verið að nota verið að nota hérna eru svona faldir texta sem ekki með það bara án þess að vera með texta inn í þannig að það í raun ekkert hægt að lesa neitt labels allt í góðu, sýnist mér nei, þetta inkluderar þessu núna hérna á síðuna þannig að við sjáum enga labela hérna viti en allt text, þá getum við séð hvernig þetta stendur hérna. Allt í rugli hérna. En, svo getum við líka komist inn í þetta með hérna developer tools. Þannig að núna erum við aðeins farin að stretcha hversu mikið sérst á þessu blessu upplaust. En við erum með hérna audits undir developer tools. Þannig að við komist inn í developer tools með því að fara hérna í view og developer tools eða hægri smetla
og gera inspect element, þá finnum við það element strax og þá fyrir við inn í hérna það sem við munum kynnast aðeins betur, en hérna audits og þá getum við hérna, nú erum við búin að setja upp þetta auka hérna, þá fæ ég accessibility audit, við getum keyrt það og þá séum við að hérna verið að endurnýta ID. Þetta ekki gott fyrir accessibility. Unsupported array attributes. Text elements should have a reasonable contrast ratio. Þannig þetta verið að flagga sömu villunum, en bara svona nokkur tól til. Það gott að keyra allavega minnst okkur eitt. Og svo getum við nota hérna wave, og þá getum við sláum við inn, keyrum þetta. Og fáum hérna engar villur en nokkra alerts. Þannig að gera þetta, bara á vefur sem við erum að gera fyrir út, getur bara verið mjög fínt fyrir okkur. Oft á tíðum eru þessar villur bara eitthvað sem maður jafnvel að klúðra og bara að gleyma. Og alveg eins og að keyra validatorinn, að keyra eitthvað svona accessibility tól æskilegt, mjög æskilegt. Síðan svona fullt af hérna áhugaverðu dóti ef þið viljið skoða nánar og kannski svona skemmtilegt hérna svona þið eitthvað sem tölvuleikjaforritum munum líklegast eitthvað að ræða breakout, en hérna þess að tilraun hjá Gaur til þess að búa til breakout sem accessible fyrir alla og þá hérna bæði fyrir visually impaired, þess að kontrastin settur og ekki neitt eitthvað svona sem að hreyfast og svo fyrir blinda, þannig að þetta mjög áhugavert svona. Og þá þarf maður þá hljóðið annarkvort í vinstri eða hægri og pitchið fyrir niður eftir því sem ég lengra frá. Þannig að þú getur lokað augunum og spila leikinn bara með því að vera með headphonea og færa þig í hvora átt sem Þannig að þetta hérna, þegar við síðan að lýsa því það sem hann var að fá blinda konu til þess að prófa þetta og já, þú veist breakout og bara eitthvað, nei, ég veit ekki hvað það af því að þetta algjörlega 100% visual leikur en bara með því að gera þetta og gera smá breytingar að þá gat hún spila leikinn sem áhugavert en þetta gott í bili, tökum okkur smá pásu